Ti'n gallu cyflwyno dy hun? Wel, Robin, dwi, a dwi'n disgwrsio chdi bach am Wicipedia. O Wicipedia Cymraeg rwan, efo C, nid y C. Ta mwy o ieithoedd o C. Mae'r Wicipedia Cymraeg yn wefan eitha mawr. Mae o i dy gwir y mwyaf sy'n yna yn y Gymraeg, y wefan Gymraeg fwyaf. Mae yna 2.7 miliwn o glics yn cael ei roed, neu tydal yna'n cael ei agor, os da chi eisiau, pob mis. Mae ni'n gweithio allan i ni'n gweithio i fod yn 2,000 pob awr. Yn 2,000 pob awr. Sydd yr mwyaf mewn gwirionedd yn fwy hyd yn oed na'r BBC. Ac sydd yn swm arithrol bod yna 2,000 o dudalennau'n cael ei agor pob awr ar Wicipedia. Encyclopedia dio, neu gwyddoniadur y gellir ei newid yn hawdd. Mae'n ddigon hawdd i unrhyw berson mynd arno fo, clicio ar golygu y darn yna, a dyna i chi mewn tudalen arall lle medrwch chi ychwanegu gwybodaeth yn y darn yma yn fan hyn, ynde. Mae'n edrych yn anodd, ond mewn gwirionedd, mae o'r ffordd y dull hawsa o newid pethau. Mae yna bwer iddo fo i'r tudalen. Mae Cancer Research er enghraifft wedi cael ei afforddi gynnyn ni gan Wicipedia neu Wikimedia UK i olygu ei gwefan oherwydd bod Google a porwyr eraill yn defnyddio yr hein. Mae 99% o erthyglau Wicipedia yn y deg uchaf. A mae 99% yn arithrol y bwerus. Felly mae yna lawer iawn o bobl yn dechrau sylweddoli i roed i busnes neu ei corff, ei cyngor, ei cymdeithas ar y we drwy Wicipedia. Maen nhw'n gwneud hynny oherwydd y cryfder cynhenid sydd iddo fo. Y tu ôl iddo, mae o'n ran o'r rhywbeth global llawer iawn mwy, ac mae o Gymraeg, a mae o yma i aros hefyd. Gwych. Diolch yn fawr, Robin.